Levi thiempu chi le Bethlehem lanu chanchin. Ka di lengna Bethlehem tuol, i ṭhang lovin sungril a kim thei nawh. I ṭang bel din ka hung pan che. Hang lut chat ei tih. Israel rama roreltuhai, Gideon, Jephtha hai le Samson hai muol an liem hnungin ram chu ralmuong tho sien khawm, roreltu ṭha an nei tak naw leiin mani ṭha ti zawng le nuom dan ang sengin an um tawl ni awm tak a nih. Chu hun lai chun Ephraim tlangram tawpa khuo pakhat, Levi thiempu chi laia mi pakhat a um ve a. Ephraim umzie chu Jakob ra inphier tina a nih. Levi hming put hmasatu tak chu Jakob le Lea naupasal pathumna hming a nih. A tir chun mimal hming a ni a. A thlahai thiempu sinthawtuhai kha Levi chihai ti an hung ni ta. Mimal hming puttu khawm an la um pei. Isu inchuktirhai laia Mathai kha a hming hmasa chu Levi a nih. Levi hming umzie chu inzawm tina a nih. Ephraim tlangram tawp a ti leiin a khaw hming a hril lang naw a. A umna khuo hin hming chu nei ngei a tih. Chuleiin tlangram tawp a ti leiin chuong hun laia thiempu umna khuo chu Tanat Silo khuo hi ni ngei dingin ring a um a. A hming umzie hi Silo khaw hnai tina a ni awm. Manasseh hnamhai le ram inrina bul khaw tawp tak a ni a. Levi hin nuhmei a nei ta a, suok khawm a nei sa bawk. Chuong hun lai chun Bethlehem khuoa hin an zin hlak a. Khuol an zin ta hin chu patlawi ni ta sien khawm tulai mi ang deuin an suktlangval a. Bethlehem khuoa mi nunghak chu a leng ve hlak a nih. Bethlehem nunghak mikhuol lawm ve tak el chun tlangval tak tak sawnin a lo ngaizawng hman der el. Levi hmu phak lova khawsak chu a ngam naw leiin Levi chu a pasal dingin a zui ta a. Levi umna khuo Tana an hei tlung a, a insung ngei a hang lut chun, naupanghaiin, "Ei pa a hung tlung ta e," tiin an lawm a. Thaipuinu khawmin ni dang ang bawkin a lo lawm a. Bethlehem nunghak chu Levi thaikem a ni zie chu tu i hril khawm ngai chuong ta lovin, Levi thaikem a ni zie chu an hriet chieng hle el. Ephraim nuhmei le Bethlehem nunghakin Levi chu pasalin an nei kawp leiin an nupa kar chu ring nekin a hlim ta naw hle el. Bethlehem nunghak chu an ngaituo a, mi thaikema hang um zing el chu ṭha a ti ta naw a. A pa umna Bethlehem khuo a hei ngaituo chun a lung an leng a, a pasal hriet lovin Bethlehem khuo tieng chun a kir nawk ta a nih. Levi chu a hmeinun a maksan hnung khawm chun a thaipuinu le khawm chun ni dang angin zan ṭha le zing ṭha hi an nei thei ta naw a. An inbiek chang khawmin bul deu deuin an inbiek a. Ṭawng hmasa le hang inbiek hmasa ni ding chu an tum naw ve ve a. Chuonga nupa nun rinum taka an hmang tak lei chun an nupa kar siem ṭhat tum nek chun Levi chun a hlimna ding lem nia a ring leiin a suokpa ṭhuoiin Bethlehem nunghak va ṭhuoi kir nawk ding chun an insiem a, an fe ta a nih. Nupa inhmangaina kar nuhmei dang hung inrawl a, nuhmei lo neihai insung chu vawisun ni chenin taksa khawsakna le thlarau nuna khawm hlimna tak tak chu um thei rak naw a nih. Chuongchun inzak khawm dawn lovin Bethlehem khuoa a puzawnpa in chu a hei lut nawk ta a nih. A ring nek deina tarpupa chun a lo lawm a, ṭha takin a lo biek a. Ni thum lai zet an cham hnung chun a nuhmei chu ṭhuoi kir nawk a remti a. Fe dinga an hang insiem chun a tarpupa chun cham dingin nasa takin a thlo nawk a. Ni hni lai a cham nawk hnungin chawhnung tieng chun Bethlehem khuo chu an suoksan ta a. Jerusalem, Jebus khaw kawl an hei tlung chun nisa an hnuoi ta hle a. A suokpa chun Jebus khuoa riek el chu a rawt a. Levi ruok chun mani chipuihai khaw hnai tea um zing a. Chuleiin Gibea khuo hnawt lem ei tiu," a ti a. Jebus khuoa hin Israel mi an la um nawh. Jerusalem hming hmasa a nih. Gibea chu mel 3 vel chauha hla a ni leiin, nisa tlak ruola la tlung hman an lan beisei a nih. Gibea hi Benjamin thlahai khawpui a ni a. Israel lal hmasa tak Saula kha Gibea khuoa um a nih. Nisa tlak tawma Bethlehem tlang nisan a hei el chu a mawiin khawsawt a suk um hle a. A thaikem nu chun an khawtlang nisan a el chu a thlir nghawk thei naw a. Khawsunga a nu le pa, a ruol le paihai, an thingphurna ramhai a hei suongtuo chun a hriet naw karin a mitthli chu a lo far tuk tuk a. An hma zawna khuo a la riekna ngai lo a chun, tlung in an hmu zo dim tihai a hei ngaituo lem chun, a hawphurin Bethlehem a ngai chu a zuol hle el. Chuonga an ngaituo zing lai chun Gibea khuo chu an lut ta a. Hmelhriet an nei naw leiin kawtsuot chun an innghat ringawt el a nih. An fe hmasak khan hi khuo hi lut lovin Bethel khuoa an riek a nih. A thaikem nu chu beidawng takin a hei ṭawng a. "Ka pa'n khuo an hnu tah, la riek nawk unla, zinga in hma deuin fe ro," a mi ti kha. Zawm inla chu zinga in hma deuin Bethel khuo inhawi takin ei tlung ding a ni a. Tu hlak hin tlung in ding khawm hre lovin khawlaia ei riek el awm a nih, a hei ti chun, Levi chun inphalam tak le insukpasal tak pumin, "Fak ding chu ei nei annawm, ei fak khawp pha nang chu zal i ta, ei suokpa le veng kan ti che a nel," a ti a. Chu lai tak chun Upa Lovai inlawi inhnu deu hi a hung a. Kawtsuoa mikhuolhai a hei hmu chun, "Tuhai am in ni a, khawlaia fe ding am in ni a?" tiin an dawn a. Levi'n an chanchin a hei hril chun, chu pa chun, "E, kei khawm Ephraim tlang rama um ve ka ni a. Hi khuoa hin lo neia zu um ka nih. Tlungna ding in hriet naw chun ka ina hung tlung ro. In ran ta ding khawma ran in a um a, a fak ding khawm a um a," a ti a. Levi chun, "Fak le dawn ding chu kan nei a, riekna ding chau a ni kan mamaw. Chuong anga i min tlungtir thei ding chun kan va lawm de aw," a ti a. Chuongchun chu pa ina chun an tlung ta a. Zan buhai an hei fak zo a. An inhre fel hnung chun a thaikem nu chun puon a pha a, a sawl em leiin a zal ta a. Levi le a tlungna pa chu biel khata lo um an ni leiin an titi khawchang hril chu inhawi an ti hle el. Israel ram politic ngirhmunhai le lal roreltu ṭha an mamawzie thu dam an hril a. Hril ding an hau hle. An tlungna nunghak le Levi thaikemhai chu an zan tawnmang rama an lo khawsa mek bawk a. Chu lai tak chun a umna in chu tlangval ruolin an hung ṭhawng phut a. Chu lai tak chun a umna in chu tlangval ruolin an hung ṭhawng phut a. In neitupa chun tlangvalhai, Belial nauhai, misuol nauhai chu zangai dingin a va thlem a. A nau nunghak le Levi thaikem nu chu an nuom tawka an sawisak dingin pek a tum ta a. Tlangvalhai chun Levi thaikem nu chu zan khuon an dit tawkin an sawisak a, an maksan ta a. Zing khuo a hung var chun Levi chu a tho a, a thaikem nu chu va en thlithlai dingin a va suok a, kawtkhar bula chun a lo bawk a, "Tho rawh, fe tang ei tih," a hei ti a. Sienkhawm a lo thi hmin der ta a. Levi hin a thaikem nu hi hieng ang lawma an sawisak hi chu a ring naw khawm a ni el thei. Zana khan a nuhmei hi ngaituo hle sienkhawm a va suok ngam si naw a, in khawm in thei lovin zan a lo hmang zo ve a nih. A nuhmei thi thu chu Bethlehema a pahai khawm va hril lovin a sabengtung chunga a sie a, a umna tana tieng chun a fepui ta a. An khuo a tlung chun a kefuhai chu hmun 12-a a chan nawi a, Israel hnam 12-hai lai a thawn dar ta a. A lo hmu taphawthai chun Israel nauhai laia chuong ang thil ṭha naw um chu sukbo an nuom seng a. Chuongchun tlangval ruolhai chu Chu thu ngaituo ding chun Benjamin hnamhai khawpui Mizpe-ah an fe khawm a. Mizpe umzie chu ralvengna insang tina a nih. Sipai kawlhnam thal chawi mi 400,000 zet an pungkhawm ta a. Sipai pungkhawmhai lai chun Levi chun a thaikemnu Gibea khuoa Belial nauhaiin an sawisak dan rapthlak tak chu ur tak le mipui lungril chawkphawk zawnga a hei hril chun mipuihai chu an lung a sen nawk zuol a. Chuongchun Gibea khuoa Belial nauhai do ding chun inthuruol takin an um ta a. Thaw ding dan ṭha taka an rel zo hnung chun Gibea khuo chu an pan ta a. Benjamin mihai ruok chun Belial nauhai chuong anga nuhmei suol hlum ṭhakhai chu an suolna chu sukbohmang nekin Belial nauhai that tumtuhai Israel sipai ruol chu an lo do ve ta a. Ei tulai khawmin Belial nauhan khaw sung ram sung an chawkbuoiin thiem naw inchangtir nekin hnam thila lain buoina a suok rawp hi ti maw? Benjamin sipaihai chu 26,000 le voi kawlawng vailung deng thiem, samzai ruol chau khawm deng fu chat chat thei mi 700 le Israel sipai 400,000 zet el do ding chun ṭhanghmun an lo rem ve a. Mei chi ten thing a va kang nasa de ti angin Belial nauhai mihurhai leiin Israel mipuihai lai civil war a suok pha ta a nih. Hi an indona hin Israel sipai 40,030 an thi a, Benjamin sipai 25,000 le nuhmei naupang po po le ran ruolhai an khawpuihai meiin an raw fai pek vawng a ni kha. Benjamin hnam laia mi dam suok chu sipai 600 vel lo tlan hmanga lo inbi hmanghai chau kha an nih. Sipai 600-hai nuhmei ding khawm an um ta naw a. An hei inhriet suok chun Israel hnam 12-hai laia hnam khat um ta lo angin an inngai a, thlaset takin an ṭap pha ta a ni kha. Eini ruok hi chu ei lan hriet suok naw a hawi nge, insira ṭap ei la um naw. Bethlehem khuo lanu leiin Tanak khuo thiempu Leviin pawmlai puon ang bangin Bethlehem thleitir lanu i bel leiin maw, hringmi hraichawi zaleng nauhai chunga thina le lawi thlipuiin tlang tin ruom mei sum angin a tuom vel. Thiempu chi Levi hin Bethlehem khuo a ngaina san hi nunghak nu lei hi a nih. Chuleiin Bethlehem khuo le nunghak hi a hmangai leiin Bethlehem khuo an zin a, nuhmeiin a nei a, Israel mi sang tam takin an thi pha a nih.